Amasapen pen in i Pau Pathen thangvahna sangpen kahin pen ahi. Tuni nikho pha, nikho hoitah. Vannoi leiset hi kive henlang hile, eiho banga kipah hi mi tam behseh lou dingin katahsan in, tunin Pathen i vahchoi thei uva lungna chimchim a, khut i beh uva i lam thei jeh uvin, avel vel in i Pau Pathen thangvahna i pe uvin ahi. Hallelujah. Amen. Pakai aphai. Pha jousen. Pathen phatna te ho hi sei jou lou, sim jou lou ahi. Khat ni tin kisim henlang hile, i hinkho thusim ahin. Tuni hi, jing nikho khu kei dinga hi birthday nikho ahin, 15 August khu. Kagel a hile, kakipah mama jingin, kum 3 ahung lhinna ding, kum 3 ahung lhinna ding, August tarik 30 a hi kum 3 ahung lhing ding dan ahin. Tuni phatna, kei jong ka birthday lha sunga, hiche lai phat mun kachan thei jeh in, avel vel in, hingjing hatchungnung Pathen kathangvah in ahi. Kahinkho thusim hi, hinkho thusim kinei cheh hin. Gel a hile, Pathen in eihin mapui dan hi kavet na hile, Pathen thangvah lou thei kahipoi, Pathen vahchoi lou thei kahipoi kati ahi. Tunin, tuni i thupi diu hi hin sim themkhat hin seidoh ing kating. Tale keima testimony themkhat kahin sei ding ahi. Tunin mitcho elbai te nu lele ahipoi, lhagao a nampi nu i thupi diuva kahin man kigot ahin, tunin i lunggil cheh uva nute ho jouse, pate ho jouse, lai a hung kaikhom ho jousen, na lunggil cheh uva Pathen koma taona nahin neiu diuvin, Pakai minin kahin temin ahi. Pathen koma panpina chomcha na thum u hite. Na lunggil cheh uva keima hin kithopi uvin lang, keima ogin hung tang kate. O loupi pen, hingjing Pathen, nei ngailutna loupi tah mai nei chansah uvin hepa. Tuni khopha hepa, keiho dinga hepa. Chanvo loupi tah mai, nisuh mel phoi tah mai neipe jeh in, hallelujah, na min sangtah in kahin thangvah in kahi. Pakai tuni hin hepa, kum 53 lhinna lha, jing nikho teng le hepa, kalhin ding ahitan Pakai. Hichan geiya eipuipa, hatchungnung hingjing Pathen nangma kanei jeh in, nang kathangvah e Pa, nang kachoi e. Tuni nikho pha, nikho in eipeh bang uvin hepa, tuni nikho hin kakigonna bang tah nangman kalei kakam ka-o hin mangchan lang Pakai, nute loupi dan le nute phatna te nangman nana manchah, nahinna thu a nana manchah ho, na thu hi kahin sei ding ahin Pakai, tunin Pakai, ngailutna a hilai nahung vilna phat chan u hi kahin sutlhah theina dingin, nangman kalei kakam ka-o kalungthim nangman neimangcha dingin, thangvah pum, choi-en pum, hatchungnung hingjing Nazareth Jesu Christa min thengpen a katao u ahi. Amen. Tuni hin asima kahin simlhah tho jing ding hung ngai mai thei ahin. Keima hinkho, ajeh chu keima hinkho hi chomcha khat kaseidoh nomin. Ajeh chu Pathen in eihin pui dan ho hi, amasapen a hilai kahung din jeh a chu kahin sei nom mama jingin. Tuni hin Pathen in eihin pui dan hi kaven ahile, gal ana neite, eihon vang gal a mi ibol u ahipouvin. Gal ana neite, mi noise, min inoise te, mi noise te ihiuvin. Mi muda te ihiuvin. 94, 93 danger point ana kitin, 94 kum hin ka upa toh, ka palenpa chapa toh kachena hin, galmite hon meithal in tham in abol uvin, keima kahung sohcha tan. Tuni hin kavetna ahile ka upa vang chu mipha ahi. Pathen in eihin pui dan hi kavetna ahile, tuni hiche ni chun kei kahinkho na le tahen lang le ama kom kalhun lou ding kakitahsan ahi. Hinna kana neipon ahi. Pathen a pengthahna kana neipon ahi. Kagel a ahile, Tuni kho hi, Pathen in, hilai a, a-o changa ihung vil na diu va hi, Pathen in, kahinkho hi, eihoipeh ahi ti hi, kichen tah in kamun, hiche jeh in Pathen kathangvah ahi. Tunin 94 kum a hin, hiche lai a song itunna pau khun, 669 a hu chi hu ka upa hin. Hiche nia thikhompi pa hi, 640 ma hin aumin. A total a khu mi in atam thi mong mong ahi. Mi 1057 in thi phau ahi. Hiche va khu amin jao lou jong um nalai ding ahin. Igel a hile pohnat um mama jingin. Pathen hi eiho dinga thil dang aumpon ahi. Ikisonpi thei u khatcha aumpon ahi. Pathen ibel louva, Pathen in eipanpi louva le. Imacha masang la 94, 93 gal lai a pat a gal kinei ta. Manchah ipi ham inei u. Mi galdouna thei khatcha jong inei lou u ahi bouvin ahi. Hichun ikisonna diu chu hingjing hatchungnung Pathen ahin ahi. Tunin chiphat kahin man u chun kagel a hile. Hinkho hi um thei lou, imu thei lou in hinkho kamang tan. Jan hi khatvei nia kiman ho, gal hinga man ho chu lungthim kagelpeh na hile. Kahetpeh mama jengin ahi. Ahahsat di dan chu. Hichun, hinkho genthei tah a hung kiman lai hin, Pathen a, Pathen jong hol ding chu, ana kigo deh pon ahi. Nu le pa jong Pathen thu a ihil jingin ahinla, donsen jong akinei pon ahi. Ana kigenthei mama jingin. Hiche lai 94, 93, 94 le chun kum 22, kum 23 ithahat laitah ti ding dan ahi. Pasal a dinga chu ithajat laitah khat chu ana hi in. Pathen phatna te ho hi kamu in, kum 2000 in, kum 98 kum in ji kahin nei in. Ahile, hiche vang chun Pathen akihol deh pon, ipi ham enjoy, leiset tahsa nopsahna, neh nopna, ahilou le, leiset tahsa gou le thil in akisaboi in. Ahinla akihou deh pon, amavang kum 2000 kum hin, area sunga hin camp khat ahung um in. Ka kho chun camp khat ahung um in ahile. Hichea chun Pathen a huhhingna, Pathen a kahin kisan tan, ka huhhingpu le ka lengpa in kahin kisan tan. Hallelujah. Pathen ka thangvah ahi. Hiche nia la kisa chu ajon in sauvin. Leiset pon in kiphil a jongle ti hi. Ka kituh uvin ka sauvin ahile. Muthim gam ka mun ahi. Ka loi ka paite ho pengthah nailou. Mi ijat ham khat chu ka mu phan ahi. Ka gel a hile. Ka pohna mama jing. Mitlhi long chut chut in. Hiche la chu ka sauvin. Tunin hiche lai a, hiche lai mun a hin. Ka hin vetna hile. Ihung kituh jiu hu. Hiche chu kan geldoh ji hi. Ka gel a hile. Pathen in pumkhat na eimu ahi. Eiho le eiho achom kigel jong leu hen. Pathen in khatseh bou a eimu ahi ti hi. Kichen tah in ka mu chen Pathen ka thangvah ahi. Hichea eihoupina chu ipi ham, Pathen thu ahin. Isaiah bung 55, ini simdoh jing tauvin. Isaiah bung 55 chang 6na khun. Muthei a um pet in Pakai chu hol in. Nailam a um pet in Pakai chu kou in ati hi. Tunin, tuni phat tah hin hiche lai mun a hung in ka gel in ahile. O, aphat lai tah hi. Tuhin Pathen thuphon, Lhagao Theng thuphon hi ka sim a hile, ka sim ngam lou tamtah um in anu kha lang ka sim a hile, ka sim ngam lou um in ahi. Phat hi, Pathen hin an tu tang ding tam, an tu tang ding tam. Ti hi, anu kha lam chu hung hi, hung hi, hung hi tan ahi. Ka gel a hile, hiche Bible chang hin, migilou chun, achonna lampi dalha hen lang ati hi. Midihlou in alunggel jouse gel da hen. Pakai in ahepi theina dingin. Pakai henga hung kile kit hen ati. I Pathen henga chun. Pakai in bulhingset in angaidam ding ati hi. Tunin. Keima testimony hi jeh chun. Hiche lai thuphon hi hin, akah kah le thuphon ni bouseh le kahung jih hi. Tuvang hin, eithei chan a, jao ding, lengkhom lengkhomna, hoilai mun hijongle i panna lengkhomna hi, kanu toh kihou jing lhon lengkhom hi, lungna chim e kibol thei hi beh jeng e kati lhon in. Lengkhom hi, lasa, Pathen vahchoi la hi. Hiche lai mun a vang hi lungna chimsetna Pathen i vahchoi thei jiuvin i Pau Pathen kathangvah in ahi. Pathen thuphonna 2025 kum a hin, 2025 January lha 18 ni, 18 ni a thuphon ni a chun, hiche lai a kanu toh kahung lhon in, pam langa ho kaum lhon ahin, keima kakigel ahi. Ahinla Pathen in eihoupi chu, hibanga keima kakigelna chun, hibanga mi chonsepa, mi giloupa, Pathen a dinga lah theilou pa hi, Pathen in eihung vilnauva hi kei hi acha ti thei kahi nam ti chu keima kilunggel ahi. Pathen hi kana houpi tan ahile, aman eidonbutna chun, Isaiah bung 1 chang 18 na khun eidonbut in, nachonsetna thisan bang jongle buh bang banga kabansah ding ahi ti khu. Nachonsetna thisan bang jongle kangailutna nale khup jou thouthou e ti chu, kale nakhel jou diu nam ti ahi. Chonsetna itobang chonsetna bol jongleu chun kangailutna hi asang jem e tina ahi. Hijeh in Pa Pathen kathangvah in ahi. Hiche nia pat chun lungmonna atahbeh in kanei kit tai. Ahile, hilai in evangelist pi nikhat, hilai phat aman chun, lunggel hi mipa minu hi kiboi ahi. Minu te hi kaven ahile ngailutna lhingset anei uvin ahi. Mipa ho sangin, pasal sangin ngailutna lhingset hi 100% anei tile seithei, kasei thei in ahi. Cha chunga jong, pate ho hin 50 kijou lou hi. 50 jong kipha jou lou hi. Naosen icha hi adalha a, a-e an tha ahile, ining kitel pei hi, kitham nom lou pei hi. Ahinla anun anbol chu ngailou tah a ansin khu ivet na ahile, ngailutna lhingset hi minu chunga kamun ahi. Tuchung gal a jong minu nasatah in apangin, hijal in minu te jal in Pa Pathen kathangvah in ahi. Nute ho nabol khel pouve, hiche lai ibel u hi ibol khel pouve. Pathen loupina, Pathen thangvahna, hiche lai mun ijot u hi ibol khel pouve minu te ho. Tunin minu, mipa hi katam pouvin, kalungsunga katet, katet jingin, katet, katet, kahung si le katet, katet jingin. Ahinla, mipa te ho dingdoh a Pathen vahchoi a Pathen angsunga lam thei mi tam, mipa tamtah inei tah jeh uvin Pathen kathangvah in ahi. Minu vang chu seilou a ihet jing u ahi. Pathen loupina hi, idam sunga hin kanunggel jin kahinkho hi, iti dan a hitia hinkho kana man ham ti chu lunggel anei. Kapengthah nikho a pat in jong kahung na tamtah vel ijat ham khat chu kipal lhu ahi. Ahinla Pathen hin kacha, kacha, kacha tia eihin pui, eihin pui jing, eihin ven, eihin ven jing hi. Kaven in kaven ahile kathina ding mun ni mun thum a eihuhdoh ahi. Hijal in Pa Pathen kathangvah in ahi. Tuni hin hiche lai mun a jong hin kachanu 2023 kum ahin, December lha ahin, ama hi operation ding ahin, doctor a kivetsah ahin, ahinla doctor pu hi anga uva ahile, aloipa toh anga lhon ahile, anga lal lhon phat chun taona lama che te, evangelist pi le evangelist pu koma taona kimansah vang ve te tia ahung lhon. Ama hi pao theilou a lol a hi ken, ipi ham, tonsil ti ding dan ahin. Operation bol ding ahitan. Lekha jong ajih, doctor pu hin ajih ahitan. Ale hilai a ahung in taona kimansah chun pao theilou ahin. Ahung doh in ahile aupa hi, aloipa phone bolsah in bag hin choisah in atin, bag achoi a, aupa ahou a le, ahou thei tan, hijal in Pa Pathen kathangvah in ahi. Tuhin damna mu in, operation bol louvin, operation kibol henlang la neilou te chu, chaga te chu. 50, 60 mei hitalou tulai chu lakh kichai ahi, anem pen a. Gel a le, Pathen in damna ka insunga jong kachanu hi aneo a pat in ahung veise in, ahinla, hiche lai mun a damna apeh jeh in, Pa Pathen, hingjing hatchungnung, thangvah lou thei kahipoi, kathangvah e, Pathen kathangvah e. Hichun tuni hin athah in nute hon jong pan lau hitin, tuna hi pate jong kipa thu sei ute kati nom e. Nute, nupha kanei jeh in Pathen kathangvah e tiu hite kati. Pathen koma kipa thu sei ute kati. Pate hung jouse. Atamjo hi pate hi kilhing jou lou ahi. Kipusal sah. Ahinla, minu hi, numei hi, alet dan hi, kichen tan kamu ne. Kagel a le inam sung uva. Tuna hi, hiche thu jong hi, Pathen thu a in houlim diu ahin. Hichan chu keima testimony hung hin tin. Keiman kahe nai. November Pathen in ihung vil nau. 24 November 2023 a chang 7 na hin hiche hin simdoh kating. Ka o ja ho, mi hampha nahiuve, vannoi chitin namtin in ka o ja phalouva mangthai ding tampi um ahi. Nangho ka o ja ho, mi hampha nahiuve. Kalhendoh, kanam mite nahiuve. Tunia kakouna o hi ngailutna khonteh ahi. Ngailutna khonteh a, kangailut jeh uva ka o a kakou nahiuve. Calvary Cross a nangho kahung lhatdoh dia. Kahung jong chu nangho ngailutna jal a kahung ahi bouvin, hiche chung vuma chu kangailutna khonteh a, tunia hi kangailutna khonteh a, ka o a kahung kou nahiuve. Athutheng isim nau, Pathen in iboncha diuvin phatthei boh peh u hen lang. Pathen kamchang mong mong ahin. Kagel a hile, tuna hi, hiche hi ihin sut diu ahi. Hiche lai muna, Pathen ihung vilna chan u hi, ihin sutdoh phah diu ahin. Tuni hin, numei themgao ho, Bible sunga ana kimu hi, amasa hin sei diu ahi. Hiche ihin sei masang u chun, Abraham le Sarah thusim, hiche Bible chang khat chang ni kahin simdoh kit ding ahi. Semtilbu Genesis bung 17 chang 5, chang 15, chang 16 ti hi kahin sim ding ahi. Namin jong Abram kiti kit lou ding, namin chu Abraham joh kiti ding ahitai. Ajeh chu keima nangma hi chitin namtin dinga mipa kahisah nahitai. Chang 15 na Pathen in Abraham jah a chun, najinu Sarai jong amin Sarai nati lou ding ahitai. Ijeh inem itile, amanu min jong hi Sarah hijo ding ahi. 16 na hin, keiman amanu hi phatthei kaboh a, chujongle amanu a kona hi chapa khat kapeh ding nahi. Hitia chu keiman amanu hi phatthei kaboh a, ama jong chitin namtin nu hiding, mitin vaipi leng ding ho jeng jong, amanu a kona hung pengdoh ding ahive, ati. Hiche kahin simlona chu Abraham a kona hi atamjo mipa kiti hin, mi jouse pa kiti hi a chu, mi jouse nu, Abraham jinu Sarah, Sarai ani hin Sarah a min akhel hin ajeh chu. Hiche kahin seilona pen chu ipi ham tia ahile, ama hi kum 90 ana ching ahin, ahinla, Isaac ana pen chu kum 90 jouva hung peng ahi. Hiche hi Pathen thilbol theina, hiche minu mipa hina chu hiche amasa kahin sim ahi. Numei themgao ho thum ana um in, hiche Bible sunga hin. Khatna hin Deborah themgaonu, anina hin Huldah themgaonu, athumna hin Anna themgaonu. Hiche hi themgao kiti cheh cheh ahi o. Themgaonu ti cheh cheh a chu themgaonu kahin ti e. A chu Deborah, themgaonu, Judge, Thutan Vaihom ho, Thutan Vaihom ho, bung 4 chang 4-na. Chang 4-na hin ana sim u hite. Athupi chun Deborah le Barak in Sisera ajol lhon. Lepidot kitipa jinu themgaonu Deborah chu Israel te chung thu ana tan in vai ana hom e. Barak hi aman asat khompi mipa hi. Barak hi Abinoam chapa ahi. Sisera hi Jabin lengpa sepai lamkai pa ahi. Sisera hi Haber kitipa jinu Jael kitinu in ana that tai. Ana that tan ahi. Hiche hi galsat dinga lamkai, hiche Sisera kitipa hi toh ana kidou uva, ana lamkaina chu ahin. Hiche vai hin, Deborah masang a um ho. Khatna chun Othniel, nina chun Ehud, thumna chun Anath chapa Shamgar, abana hi Deborah ahi. Deborah bana hin Gideon ahin, Gideon bana agupna hin Jerubbaal chapa teni Jotham ahi. Sagina hin Jephthah ahin. Agetna hin Ibzan, akona hin Elon, asomna hin Samson ahi. Samson pen hi ajo phat le hin sim kit diu hin tin. Ahi chu themgao ho, anum ho hi chang khat chang ni a toh kan hilchen ding ahi. Hilchen na hin pi jou hi jong le kan sim lha ding ahi. Second King Lengte 22-na, bung 11, chang 11, chang 14-na hi ana simdoh kit u hite. Huldah themgaonu, lengpan hiche lekhajual sunga thu kisei ho chu ajahdoh phat in aponsil abottel jingin ahi. 14-na, hijeh chun thempu chungnung Hilkia le Ahikam toh Akbor le Shaphan chule Asaiah chu themgaonu Huldah henga ache tauve. Themgaonu hi Shallum jinu ahin, Shallum hi Harhas tupa Tikvah chapa ahin, ponkholna in nga a pang ahi. Hiche pet a hi themgaonu chu Jerusalem khopi vengthah langa cheng ahi. Amaho chu ahung uvin, ahung kihoulimpi tauve. Hiche phat lai a hi Josia lengchan lai ahin. Josia hi chang 2 lam chu na vet na hile, Josia hin Pakai mitmun thil dih jeng ana bol in ahi. David nungnung ajuijin, achon bangbangin achonin, hiti hin jet le vei a jong akihei kon hih hel in jinge. Akihei kon hih hel jinge, ati ahi. Hiche hi David Pathen in kamipa ana tipa chu ama nung hi ana jui ahi. Leng hi tamtah ana umin ahinla, hiche vai hi anoi langa hi ihin simlhah kit diu ahi themkhat. Leng Solomon jite ho hin amaho ho semthu lim ijat ham khat chu ahin polut u ahitan. Hiche vai hin Pathen lunghanna chu ana um jing jing ahin. Sidon, Ashtoreth, Moab doi, Chemos, Ammon mite, Milkon, ahin pohlutna semthu lim ana housah ahi. Igel a hile, hiche vai hin, hiche ho Jeroboam kiti hi Solomon chapa ahin, aman jong Bethel kho a doiphung lentah khat asemin, hiche kichan geiya chu asuhmang ahi. Asuhmang jou kei ahi. Josia lengpa hin. Hiche hi ivet na hile, hiche laiya chu themgao adang ana um pon, Huldah lengnu, Huldah numeinu bou hi ana um a, hiche chu ama chu ana dong a ana che, ana sol ahi. Aman ana seipeh in, anoi langa chu isim a, athu chu isim a ahile, aman ana seipeh in, aphalam thilpha lama dinga ana sei ahi. Ajeh chu lengpa hin apu David nungnung ana jui jeh a chu Pathen in aumpi ahi. Kichen in ahi. Abana hin ana themgaonu Luke bung 2 chang 33, 36, 37 na hin ana veu hite. Chule Asher phunga mi Phanuel chanu Anna themgaonu aumin, amanu chu hatte atte ahitan. Anungah jainei a pat a aji toh kum 7 chengkhom ahin, chang 37 na chun. Chule amanu chu kum 84 geiya meithai a um ahi. Amanu chu houin a konin apotdoh louhelin ana um, potdoh louhel a an ngol a Pathen houva asun ajan a tao jia ana hi. Amanu hi themgao anukhah pen jong hidingin katahsan tan, adang ana kimu tapon, Pathen, Christa pen, Jesu Christa pen hi ana lamin ahi. Hiche amanu hin. Hiche hi themgao thu a ina seithei u chu ahin. Pathen loupina vantil in ana vil ho numei ijat ham khat kahin lhengdoh kit in. Hiche ho chu ina sei kit diu ahi. Ajo a isei ban u. Elon, akona chu Elon ahin, asomna chu Samson. Samson ahi. Samson hi apen dan hi themkhat, hichea hin ana sim u hitin. Samson pen dan. Judges Thutan Vaihom ho, bung 13 chang 2 na chun. Pathen hin alunglhai lou phat le, amite hi mi khut a gal hinga matsah a, mi khut noiya ana koi ji hi. Kum 40 lang hi Philistine te koma khut a ana koi hi. Hiche huhdohna dinga chu Samson hi, Samson nu koma kilahna, vantil a kilahna hi ana sim u hite. Hiche lai chun Thutan Vaihom ho bung 13 chang 2 na hin. Hiche lai chun Zorah khoa Dan phunga mi Manoah kiti ana umin, ajinu chu aching in, chahing louvin ana um tai. Chang 3 na chun, chuin hiche numeinu henga chun, Pakai vantil ahung kilah in, ajah a aseitai, Vetan, nangma nachingin cha hing louvin na um e, ahin hung gai in atin, chapa khat nahin ding ahi. Igel a hile, Pathen natohna hi minute koma akiphonna, hichea hin vantil ati hin, itobang vantil asol ham vang chu akihepon, igel a hile, Samson hung penna dinga hi Pathen vantil asol hin. Ajipa hin tahsan behseh lou ana hi. Mipa kiti hi mi lungtah a vang chu ihiu ahi. Pasal vang hi mi lungtah khat vang chu ihiu. Ale ajinun agasei a chun akoma gache a galhei chun, hat, hilei le, tilei le, kilom ahin, ahinla, ajinga hung kilah kit ahi. Hiche phat chun ajipa chu agakouvin, ahe ahile. Chea chun, chevang chu tahsan nailou ahi, vantil ahi lam ahi nahet kit lou ahi. Igel a hile, pasal numei ho vang hi Pathen in natoh ding tengle, alungsung vepa ahin, Samson nu jong chu lungtheng ana hi ding ahi ti hi tahsan um in ahi. Igel a hile, amanu chun, amanu koma akilah bang bang chun, ama ajipa akouvin akilah ninga in ti hi, ache kon tan Pathen vantil ahi ahet bep ahi. Pathen thangvah in um hen lang, igel a hile, aching ahi kit ahi. Amasa isim u chu Abraham jinu jong chu aching hi chu na. Ahinla Pathen bolmo aneipoi ti hi tuni phat in iphongdoh nom kit uvin ahi. Tuni hin Pathen koma taona nei ding ihiuvin. Taona item hi phat khat ana la kit u hitin. Nute ho, nute ho chunga Pathen kilahna thu isei jeh uvin nute ho dingin tuni kho hin taona ana nei utin. Mipate hon jong kipa thu sei utin, iji adam nalai. Adam lou jongle minu ho koma kipa thu sei u hitin, minu ana bei hite jongle chate ho ahung kai hon jong. Ahiloule hiche ana ja ho online a ana pang hon jong. Minu, nu nei hon, nu chunga kipa thu sei, nu neilou hon jong kipa thu sei ute kati hi. Minu Pathen, leiset chunga Pathen hou thei a ini koi pau jeh in Pathen koma kipa thu, nu le pa ini pe jeh in kipa thu sei ute ti hi kahin phongdoh nom in, taona point a chu nu jouse. Adehset in nute hi gal a, tula, tuchung gal dehset a hi, iha man dan dan u, dharna tou ding jongle cheu, ahiloule sepai ho ting ding jongle cheu. Apoimo mama jengin, tuchung gal hin. Tu jong hin, jangna dom nai tiuvin, nute KWO HR hon ahin bol kit uvin, kipa um kasa mama jengin, nute hin thilpha abol ahile, mi lungdih ahi jeh uvin asot thei ati kamu in. Amaho jal in Pathen kathangvah in ahi. Amaho KWO HR ho jong taona neipeh uten lamkai ho, lamkai kiti hi anom pon ahi. Ahahsan ahi. Ajeh chu inoiya mi tamtah um ahi jeh chun complain hin bol jong tam ding, ahiloule ipi ham tamtah um ahi. Hiche pa jeh chun taona athoh jouna diuvin Pathen agin uva amaho jong Pathen Ajeh chu nampi a, nampi khat dinga, lamkai ahi tah phat uva chu thilpha bolna lama jet le vei a. I nam sung hi tu dinmun a hi khat in jong kei, khat in jong kei ati lai tah hi igel a hile. I nam sung hi kikhentelna ding tamtah um in. Ini sei jing tauvin, gal inei tilou chun ni 100 ati hi. Doctor hi agi vang chu ni 100 sung vang chu lungkitoh tah a ina pankhom u hin. Tuhin abung abung ti tabang khat in ihung umdoh kit kit uvin. Hiche jal in jong nute panhatna jal a ihung kitoh diu jong hi kalungmet in kamu in hijal in nasatah in taona ana nei utin. Achaina chu keiman hin nei tang katin, ahithei tah chin Pathen koma kilhan utin, nute ding taona ana nei u hite. Hallelujah. Amasan phat pha eipeu Pa Pathen thangvahna kahin pen. Jesu Christa minin nabonchauvin kangailutnau chibai kahin peuve. Kahung dinlona phat hin mang peng kati. Hatchungnung Pathen in einsol vantil theng Gabriel kahi. Nangho mite ho angailutna a ahoupi dinga Hatchungnung Pathen in amun theng vanlal touna muna kona eihin sol kahi bouve. Hiche nanghon lhahdaina nanei jong nanei pouve. Ahin hiche hi nagaljona diu, nangho a lungmonna Hatchungnung Pathen in akoipeh chu ahi. Najo thouthou diu ahi. Ahin, hiche kah a chu napantoh jing uva, napanlah nau, napottho jing diu, gal jou ding nahiuve. Gal najo diu ahi, gal najo diu ahi. Hatchungnung Pathen in nadinpi jing uve. Lhadaina thei ho a nalhadai pouve. Hatchungnung Pathen in nadinpi jing diu ahi. Gal najo tei diu ahi. Tuni nikho a kon, nili niteng le Hatchungnung Pathen in ama o ngailutna nahin vil kit diu ahi. Pung 7 teng le. Hiche hettohsah dinga einsol vantil Gabriel kahi. Nangho lungmong tah in umun. Galjona nangho aume. Hatchungnung Pathen in nadinpi jing diu. Lha jong nalhadai pouve. Galjona namu diu. Keiman kasei ding cheng kasei chai tai. Hichan keima phat ahitai. Hutia le, janhia kona chu nili in sim uva le Sunday na. Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Enamo, pung 7 teng le. Janhia pat a. Janhia pat a sim ding. Thursday, Friday, Saturday, Sunday hina chu na. Sunday nilhah pung 7 teng le Pathen in angailutna o a eihung vil diu ahi ti chu. Ana he cheh u hitin. Thanom tah a ana kigong soh kei dingin Pakai minin kahin temin. Ajat jat isei uva tampi ijat isei vang uvin, asei ho jong iti kou vangin la ahung chom pon. Tun kitem jongle ahung chom pon tin. Ipi le ajapha chan. Koi hijongle Pathen houpina phat mang ding le ngai dinga kigo cheh dingin Pakai minin abonchauvin kahin teme. Kei phat chan chu tante, kakipah e. Pakai phatna ho ana sam u hite na. Pakai aphai. Phat jousen. Hallelujah. Amen. Iding uva Pakai Pathen akisun jing jeh in thangvahna sangpen ipeuvin. Hampha kakisa mama jingin, tuni kei dingin, tulha sung kapenna lha, Pathen in vilna phat kachan jeh in, Pa Pathen avel vel in kathangvah nahi. Sima kahin sim tho jing ding ahin. Ajeh chu Pathen chulai a hung kiphonna chan a hi hin sutlhah ding kati ahin. Ana ngaithem uvin lang. Pathen loupina hi akidang mama jingin nute chunga na ana tohna hi. Samuel pen ding, pen dan, hiche hi kahin sim kit ding ahi. Samuel khatna bung 2, Samuel khatna. Samuel bung 1 chang 2, Elkanah hin ji ni akop in, ajinu khat chu Hannah ahin, khat joh nu min chu Peninnah ahi. Peninnah kiti nu hin cha ahing nan, Hannah vang cha hing louvin aching tai. 17 na hin. Chuphat in Elin jong adonbut in, adonbut in asei tai. Chuti le lungmong in chetan, Israel Pathen in nahenga nathum chu napeh ding ahitai, atipeh e. Pathen in athutheng isim nau iboncha diuvin phatthei boh piu hen lang. Hiche vai hi Eli thempu hin jukham ahisah a, anei khat lai hin aman. Hiche va, ama hi Ephraim phunga kon ahin. Eli thempu, thempu lai ahi jeh a chu, Eli thempun hita chu nagel a chu, Eli thempun adoh ahile hiche chan gei dinmun pohnatna tah chu Pathen a lungtheng tah a athum jeh chun, cha nahin ding ahitai ti atipeh in. Cha ahing in Samuel, Eli thempu khel dingin Samuel apen thei jeh in i Pau Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Kan chop jing ding dan ahin. Ama jong hi aching mama ahi o. Pathen natohna hi numei Bible sunga hi Pathen natohna hi kan lah khom le le ahin. John pen ding thu kisei. Luke bung 1, chang 7, 19, 20 na hi kan sim ding ahi. Ama bou Elizabeth achin jeh in, cha neilou ahi lhon e, chule ani lhon in hatah a teh ahi lhon tai. Pathen in natoh teng ahile, ahimo umpoi ti chu ahi nahi. Teh jou nunga, teh ahi tan ahi. Hijeh chun aching ahin. Chuin vantil chun adonbut in, keima, chang 19 na, keima Pathen anga ding jing Gabriel chu kahi, nangma jah a thu kasei ding le hiche thupha hi seipeh dinga eihin kisol ahi. 20 na hin, chule ven, aphatcha guilhung ding kasei thu natahsan lou jeh a, athu aguilhun ni kahsea paolouva thu seilouva naum ding ahi ati. Hiche hi aloipa Zechariah thempupa aseina ahi. Zechariah jong hi ana tahsan lou ahi, ama Zechariah koma asei ahi hiche hi. Zechariah koma Pathen vantil kilah a, Gabriel vantil ga kilah a, hiche Elizabeth in nao anei ding thu chu agasei ahi. Atahsan lou ahi. Alungthim hepa chun, natahsan lou jeh in, hiche phat alhun tokah chun napao thei lou ding ahi ati. Pao thei lou dap peh jeng ahi. Hiche Pathen thilbol theina hi. Ivet na hile, paolouva um jeng ahi. Chang 64 na hin. Chuin, chupet tah chun, akam le alei akilhem in, Pathen avahchoi in, apao tan ahi. Pathen ithangvah uvin ahi. Mipa hi ilungletsah lou diu ahi. Kilungletsah lou diu ahi. Pathen angsunga imacha hilou dan u chu. Hia chun tahsanna inei teng ahile Pathen in natong thei ti chu imudoh diu ahi. Hia chun hiche phat sung sese a chu, avop lai sung sese a chu paolouva um ahi. Thempu ahin. Zechariah hi thempu ahi. Thempu natoh atoh ahin. Hia chu anei nia John, Gospel John, John solchah, John ahung pen tah a vang chu pao thei a um ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Abana hi Ruth te thusim in sei kit diu ahi. Ruth hi, hiche kahin sutlona hi, Jesu hung penna thohhatna jal a, hiche hi kahin sim ding ahin. Ruth le Naomi thusim. Ruth bung 1 chang 4 na. Chang 2 na hi kahin pat ding ahi. Pasalpa min chu Elimelech akitin, ajinu min chu Naomi ahin, achapa teni min Mahlon le Chilion ahi lhon e. Bethlehem khoa cheng ahi lhonin, Ephrath phunga mi ahiuve. Chang 3 na chun, chujouvin Naomi jipa Elimelech chu athitan ahi. Achapa teni toh adalha tai. Achapa teni chun Moab numei jin akipui gel lhonin, khatnu min chu Orpah akitin, khatjoh nu min chu Ruth akiti. Moab gama chun kum 10 tobang agacheng uve. Kelhah lai ahi jeh a chu kihinsona dinga chu Moab gam chu ana jot u ahiuvin. Chua chu ahinkho hung bei, achate ni toh aloipa Naomi hin ahin dalhah ahitan ahi. Chuin Mahlon le Chilion athi kit lhonin ahile, Naomi chu ajipa le achapa teni geijin adalha soh tauve. Ruth vang chun, chang 16 na kahin chop kan lele hi. Ruth vang chun, hichea hi Naomi hin amou teni koma asei ahin, na in lhon a, na nungsang lhon a kile lhon tan ti ahi. Ahinla Ruth vang chun, na che chena kache ding, na Pathen chu ka Pathen hiding, na mite chu ka mite hiding ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Ruth hi thohhat tah. Ruth thusim a kona hi min jong ikisah leu um uvin. Hichun thohhat tah ahi. Chua chun bung 4 mama, bung 4 na lang hi ivet na hile. Boaz chun Ruth akichenpi. Boaz in agam ngahpa kengkoh akilah tan ahi. Hiche lai phat na hi eiho custom dan toh jong hung kitoh ding in. Ahinla agam ngahpa hin ima avet thei lou ding phat a chu Boaz hin akichenpi ding phat a chu akengkoh ana kilah ahi. Boaz le Ruth in chapa khat ahing lhon tan, amin chu Obed asah tai. Salmon, hiche va hin Boaz pa hi Salmon ahin, Boaz chapa hi Obed ahin, Obed chapa chu Jesse ahin, Jesse chapa chu David ahi. David a kona chu Christa Jesu hung peng ahi. Hiche chu ihet ding diuva chu hiche chu kahin palpa ahin. Luke bung 1 chang 26, 27 na. Chuin lha gupna in Pathen a konin Gabriel vantil chu Galilee gam a khopi khat a Nazareth kho atiuva chun nungah thengtah khat henga akisol in. Nungah nu chu David son, amin Joseph kitipa jihol ahin. Nungah nu min chu Miriam ahi. Jesu pen na dinga Gabriel in Miriam agavilna chu ahin ahi. Chuin amanu henga chun alut in, Chibai, sah chungnungnu, Pakaiyin naumpi ati. Chule ven, nanulamnu Elizabeth jong, ajou a isei pen na chu ahi. Elizabeth in jong ateh nungin chapa khat ako tai, achinga aseinu chu agaiyin tun lha gup alhing tai. Anulamnu atiuvin na. 37 na hin ijeh inem itile, Pathen a kona thu pot chu thilbol theilouva umlou hel ding ahi, ati. Hichun Miriam in, Ven, keima Pakai sohnu kahi, kachunga nasei bangbang chun lhung hen, ati. Chuphat in vantil chu amanu koma konin achemang tan ahi. Athutheng isimnau Pathen phatthei boh piu hen lang. Hichea chun Pathen Christa ajou a, Pathen in ihung vilnau mun isim laiu chu, amun chu kana hol le, khat hi kana hol le, kamu jou tapon. Pathen vilna phatna, hiche kahung vilnau, hiche kahung vilnau hi umlou hile, cross a kahung lhatdohna jong umlou ding ahi ati. Hiche chu kahin sut kigot, kahin sut kigot ahin. Hichun naosen in ahung peng tan, Pathen vanlal touna hin dalha a, leiset naosen a hung pen a chun, koima tahsan ahipon, koiman jong atahsan pon. Aching athem ho dehdeh chun atahsan pon ahi. Chea chun cross a khetbehna um in, achaina lam kahin phah ding ahitan ahi. Kahin chopkal ding ahitan. Cross a khetbehna um in, ni thum le jan thum leinoi a cham in, hiche leinoi a cham thu jong chu evangelist pen jong asei jing tan. Hin seida tau hitin. Acham thu jong chu. Chea chun athou, ahung thou kit tan ahi. Ni thum nin ahung thou in, lhagao hung kumlha. Hichea Solchah bung 1 na aseina khun, nangho kigingsa demin um uvin atina khun asei in, Lhagao Theng lungmonna, lhamonna, Lhagao Theng kahin sollhah ding ahi ati khu. Hichea chun ahung kum tan, hichea kon a chun Lhagao Theng bung 2 na chun Lhagao Theng ahung kumlha tan, Pathen thilbol theina chu solchah hon amusoh kei tauvin, athu chu ahung kithang, ahung kithang, ahung kithang in, eiho kom ahung lhung tan ahi. Hallelujah, Pathen thangvah in um hen lang. Watkin Roberts ahung in, eiho Senven khopi a Reverend Ken Robert in May tarik 7 ni in Pathen thu ahung thejal tan, hichea chun kum 100 centenary imang pha tauvin ahi. Kum 100 jouvin Pathen tohgon chu ahung chal in, tunin evangelist pi ahin mangcha peh in, officer jong ahin kaisan, nopna tamtah jong ahin tohsah in, hahsatna jong ahin tohsah hi. Thingnoi mi a pang leu kigo jeng a jong a training chai hi. Ahinla Pathen in amat tan ahi. Igel a hile, Pathen thilbol theina hi sut angai in ahi. Ipi ti hung ham? Pathen thilgon hi ipi ti hung ham ti hi ihetchen u angai hi, minu te hon jong. Ihetchen lou uva hile kiboi pha hi. Hichun Pathen hi aloupi behseh jingin. Jan teng le neimut teng, nahung khah lou teng le gel tau. Pathen hi bang loupi tahpi chun atahsan lou ho, agingcha lou ho hi ahetthemna diuva itaopi u ngai in ahi. Igel a hile, hibang loupi tahpi chu eiho nam pen tah avil diu ham ti chu ahi jing jeng in ahi. Igel a hile, ahipoi, Pathen in detkhen anei pon ahi. Tohgon, kasem til a pat na tohgon ahi ti chu la. Hiche chu hung guijam peh a, Pathen thu chu hung masa hi chu. Hiche ahung na dinga chu Pathen, hilai kamchang tah a hung kiphonna dinga chu Pathen in ahin sol ahi. Asolchah ho mangcha tah ahin sol a. Working Robert in ahin sei a, Pathen thu chu ahin lhun a. Hichea centenary iman jouva, athusim hi ana sim u hitin, iman jouvin. Lungset tah in, Pastor Thangneo kahin temin, hiche laikah hin hung simpeh dingin Pakai minin kahin teme. Hoitah in nangai ute. Evangelist Chinkholam in chapang cha ahi a pat mitcho elbai ho vetkolna ministry boldoh tei ding hi taona ana nei a, Pathen henga ana lhut jing ahi e. Pathen henga ana taona chu Pathen hinkho damna neipeh a, nana tong thei a neikoi le mitcho elbai ministry bolnu, bol inge ti ahi. Pathen phatsah in Evangelist nu hi kum 19 sung gampam a kol le vai lah a Pathen natong in ana um in, Pathen in kidang tah in ana mangcha e. Pathen henailou mi tampin Pathen dihtah ahin hou phat un, mi lungthim se ho ama that din veini sanga tamjo ana kalsong uvin, hinlah akisumul pho jiuve. Hiche phat lai chun ajipa sepai battalion sunga numei ho vettup dingin kidang tah in direct officer post khat pe in ana um e. Hitia tahsa lam vet a hinkho nom ahin man jing vangin alung among thei deh pon, kum 20 masang ana taona mama chu bol ding anop joh jeh in atoh mun a kon resignation ana pe e. Officer pan ave in, mingolnu ana ti khum e. Anung vet le ama that dia migilou ho akisalal atam jeh uva, bodyguard poimo ahi jeh a, officer post chu apeh ahi dan amudoh e. Rulkeh a aum sunga Pathen mina thil kidang tampi aboldoh ho witness ahetu Pu Mangboi Singsit, K Phuipi Village, Motbung in jong mi jouse sim dingin article khat ana sun in, hiva kiminphah kolte ho chu keima tah in phone in kana houpi uvin, keima tah ti hi Doctor Hegin ahi. Keima tah in phone in kana houpi uvin, thudih ahi kana photchen e. Chuin Evangelist Chinkholam chu Manipur gamsunga amite ho lah a mitcho elbai ho ministry joh bol din in lam ahin jon tai. Meitei, Pangal, Naga chule Kuki lah a kum 3 sung 2011 to 2013 ana vah kul le in, chuna thei chan ana chun in, Manipur sunga mitcho elbai mi 54,000 val aum thudol ana hedoh e. Chuin Pakai hatna sung pumin nisim 23rd December 2014 nikhon GMFDI Ministry hi S. Khomunnom a ana panin ministry hondohna chu Reverend Jangkholam, Executive Director ECA in ana neije. Khutna beng u hite. Ama ana umlou hile Pathen kiphonna hi umlou ding ahin. Hiche va hin athusim hi Evangelist Pu jong umin, Nek Robert jong thusim hiche lai hin ahenom ho jousen aum jou kei in. Hiche hi isim u le iphat u hi hung chom mama jeng tan. Phat hi kahin man. Kahin man chai ding ahitai. Kipa umtah in, hiche ajoa kahin sei chun, hetthemna u chu na. Hetthemna teitei diuva chu. Pathen thu hi ahung lhun masat lou ahile, hiche Pathen tohgon hi lhung thei lou ding ahi chu. Aman missionary pa hin sol lutna, Pathen thu hi ahin lhanga eihon ihet uva, chea kona chu Pathen itahsan uva, i-intin uva, maicham isem uva, Pathen lunglhaina chu itoh kha jeh uva, hiche lai a hi Pathen thuphon chu ama kamchang tah a hung vilna pau chu tohgon chu um thei ahi ti hi keiman kamudoh dan a kahin sut ahin. Latest thuphon ahin, 32 na hin kahin simdoh nomin. Nangho a solchah Paul in ana seina ahitan ahi. Vanmipa ati chu, hiche ihetthemna diuva hi kagel a hile, kahetthem mama jeng, kahechen cheh, kahechen cheh jengin, Pathen kom lhunna diu hi, hichun Pathen in amithengpa ahin sol jal in i Pau Pathen ithangvah uvin ahi. Nangho a nachan u, hiche leiset a koimacha hitobang thil hi achang thei pon, mu jong amu thei pouve, mu jong mu pouvinte, mi hampha, mi hampha chungnung nahi nau ahi, keihon hiche hi kana tup uvin, kana chang pouvin, nangho nachan u hi akidang e, Pa Pathen ngailutna hi nangho chunga aumpoi, tin seithei poi, katin kasei thei poi. Aum e, hiche thilpa hi keihon jong kana tup u ahi, ati ne. Hiche va hin Lazar le mihaupa thusim hi akilangdoh jet jeng in ahi. Gel uvin. Hoitah in nalungsung va gel uvin. Mihaupa chun Lazar koma chu athum hi chu, kasopi mi ijat um e tia. Ahivanga asolpeh lou chu, eiho dinga mitheng Paul ahin sol a, hetchetna inei tah jeh uvin Pathen ithangvah uvin ahi. Gel uvin. Ilhunna diu jong kichen tah a, ken kana ngah jing ahi ti jeh a. Anoi langa hi isim a hile, achaina langa hi isim a hile, o, phat hi anai tah dan hi, phat hi ahe kon ahitai. Sopite ho, tunin adehset in hiche lai mun kasopite, kei dinga kapenkhompi ka u kanaote ho jong, tunin Pathen eingailutna pau hi iti sumil diu ham kati nom ahi, adehset in. Sopite ho, tunin nute hon jong ajoa kasei ma bangin, mipa le ichate ho hi, hiche lai mun a hi counseling a hin ajao soh kei tauvin, hiche jal in Pathen kathangvah in ahi. Nilna inei pouvin kachate hon jong. Katute chan geiya hiche lai hi kahin pui jou kei u ahitan. Katute kati le mou vang chu kanei naipon, kachanu langa dinga tu thum kamu ahitan. Aneopa khu keimin lopa ahin. Kagel a hile Pathen kathangvah in ahi. Pathen in ihung vil lai tah uva, tu mel hoi tah tah eipeh jal in Pathen kathangvah in ahi. Nahon jong thangvah uvin Pathen hi. Mel lamdangna kapeh ding nahi ti chu, atiu chu la. Chihna jong kapeh ding, haosatna jong, minthanna jong kapeh ding ti chu la. Ipeh diu ahi, eihon va, gamtum jong imu teitei diu ahi ti hi. Kichen tah a, itahsan diu ahi. na lungthim uva doubt nei kha uvin ati. Pathen hi sunlal nai nei kha le. Ajo a isei doh tah chu la. Elizabeth loipa Zechariah chu na lungthim a na tahsan lou jeh in, na pao thei lou ding ti jeng hi. Hiche phat cholhon tokah na pao lou ding. Hitabang hin ibol ngap u le kicheh ngap ding hi. Ahinla Pathen hi ngah sot pa hi, na. Ngah sot pa hin, lungning pa hi. Igel a hile. Eiho mihem lunggel a chu hin lhunsah loi loi le, hin lhunsah loi loi le kiti. Ahipoi, Pathen a dingin. Tunin, hiche ahung hina ding chun a last in ana sei u hitin. Taona hi a last a in nei diu hi. Ana gel uvin lang. Evangelist pi adehsetna insung mite gel uvin. Tuna hi insunga hi, ka in compound sunga hi mi regular thima hung jongle umdan chu na lungthima ipi ham ngaito khat um jing ji hi na. Um jing ji hi chu. Ahinla tuni chan geiya hi phun lou tang lou a, eiho mi hi jatpi hi, mi ani se a, sang lhing dih dih. Mi sang lang ilhing diu hin, hiche kikhop jing u hi. Amaho dinga hin nasatah a taona ineipi diu hi. Hichun Pathen thilbol theina hi kum jabi hi ana sim u hitin. Nu Remi hiche laiya phat ahin August tarik 4 a chu hiche laiya hi phat ana man hi Nu Remi sahlang ho hi na. Nu Remi in ana seina chun hiche laiya seina chu ahipoi. Crusade revival abolna khat na, isopite Zoten ana lah nauva chun November tarik 7 nia seina khu ana ngai leu chun. Hiche va seina khun dihsa mama jengin ahi. Kum jabi hi tua hi ngailutna chungchona Pathen in ngailutna khanga eihin pui u ahitan ahi. Hiche ihet them diu angai jin. Ahet jong tamtah um tau hitin. Hijongle kum jabi hi ihet toh diu angai e Pathen kum sem hi. Pathen in ni gup sungin phat le nikho jouse ana sem in. Ani sagi nin akichol e ti hi. Ani sagi nin akichol e. Hichun Adam a pat na ihin sut na le Adam a pat na Abraham chan chu Pathen a dinga ni ni. Eiho dinga kum 2000 ahi. Kum 2000. Abraham a pat na Christa chan chu ihin sut kit na hile Pathen a dinga ni ni ahi. Eiho dinga kum 2000 ma ahi. Christa a pat na lhagao khanga eihin pui u chu. Christa a pat na 2000 September, 25 September chu kum 2000 lhinna ahitai. Hiche Israel te le Judah te phat sut dan, kum sut dan a ahin sei ahi. Ken jong ama sutna kona kahin sei ahin, ama hi Bible hegil ahin, hiche lai muna apansatna asei chun Bible chang 16 ma pansat hilai a Pathen thu in ahilou ahi. Kagel a hile, kakipapi mama jengin, hiche va Bible chang kahin pe kit ding ahi. Peter thot nina bung 3 chang 8 na chun hitin asei ahi. Ahin sopi ngaitah te nanghon, hiche thu hi sumil lou jen un. Pakai dingin nikho khat chu kum 1000 tobang ahin, kum 1000 chu nikhat tobang ahi. Abana Psalm number 90 chang 4 na. Psalm number 90 chang 4 na chun, ajeh chu nang mitmu a kum 1000 jong hi abei teng jan hi bep bou, jan khat khovah bep bou ahi. Athutheng isim nau iboncha diuvin phatthei boh peh u hen lang. Taona iman diu ahin, aphat jong ahung kichai tan, kagel a hile, kipa um kasa mama jengin, tuni khoa kahung din hi, thusei them vang kahipoi, jilna nei jong kahi deh poi, ahinla Pathen in hiche lai muna asei chu, nangho khat nahiuve ti hi, koi alen chom um na um pouve ti hi. Hiche jeh in Pa Pathen kathangvah ahi. Katohna mun min idong jeh in, kei tohna mun vang chu, ei thinglhang pa natong mi kahi bouvin ahi. Hiche hi akisei teng ahile, ei khangtou lah a ikisei teng ahile, min ipi ham khat eimu jeh in, kasopi lah a jong min eimu eibouvin ahi. Service nei sang sang ho chu kimu sanga, service neilou ho chu ima kigel lou hi bouvin ahi. Tunin, Pathen in vang thakhat chet in eimu uvin. Hiche imudoh nau chu ipi ham, jan hi thuphon a chun, aseina chun, damna ngaicha mi khat aume ati. Ahung dingdoh chu mi tamtah chu le na. Mi tamtah dingdoh chu. Hiche chu Pathen a dinga, khatvei evangelist pun ahilchen tan. Kei jong chu kalungdau kanei man ahi. Ale evangelist pun ahin sei le, oh, kakhangdoh in. Oh, Pathen a dingin khat bouseh nahi bouvin ahi. Ading jousen damna amu ahi ti. Mi Pathen a dinga khat bouseh ahi dan chu akilang, akilahna ahi. Khat in khat jong ading e, khat jong ading e, iti mai thei u ahi. Hiche chu Pathen a dinga mi tamtah ding jongle angaicha jouse dinga chu na um uve ti jeh a chu, angaicha na um uve ti a chu, ding uvin ati a chu, ahung ding a le mi tamtah hi phat a chu, kei jong kana lungsah man ahi. Ahinla, ihilchen uvin, evangelist pun, ihilchen uvin. Kicheh tah in, hiche hi khat ahi. Pathen a dinga khat bou ahi ti chu. Kichen tah a ihilchen uvin. Ama jal in Pathen ithangvah uvin ahi. Hichun Pathen thu hi agil dan le aloupi dan hi, athu dan hi, iseichen thei pouvin ahi. Ahil dan kathem thei poi ti. Hichun seichim aumpon ahi. Tuhin taona inei diu ahin, Pathen in iseidoh changseu iboncha diuvin phatthei boh piu hen lang. Taona inei diu a, evangelist pi adehset in ihetauve. Evangelist pu ahin, Ned Robert ahin, a insung mite ho ahiuvin. Tua le Mitcho Elbai, Mitcho Elbai ho hi, Mitcho Elbai ho hi kaden. Mun khat a kitopi a le chibai kibol a. Ipi ham, aumdan chu nehthei chohna ding ahilou, ducha khat kichohna ding, itia chibai bol le kichai jeng hi. Ahinla, ajun le chan gei a hin bu a hin boipi chu. Kei vang nikhat jong kangap lou e. Tahbeh. Ahinla, hiche lai insunga hi kavet na hile. Founder pu jong adingin. Tuna hi pachatna thu ahipon. Imit tah uva imu uva isei u ahi na. Hichun, founder pun na, Mitcho ho chilai a lasa dinga ahin pui chu kei kamitlhi long e. O, hichan gei a Pathen natohna hi. Ki support to teng ahile. Ama jong evangelist pi history hi kasei jou nailou ahin. Ahinla phat hin in lap tapon. Kagel a hile. Ama history jong hi mi koma kana lah chun. Themcha khat in hin min pha, hin nung pha leng. Anunga lai a pat na hi nupi khat nasei. Lal. Ama hi crusade camp, crusade na kajao nauva. Hitin asei bouve. Camper pan, naji ding ging kilhen ve nati chun. Aman achom be bouve. Keihon officer, jat jat, STP ham. Lonei ngen sen kasei uvin. Aman alhen chu ipi ham. Ima jouse bol. Ase deh. Atin ahin jih e ti. Igel a le kidang ahi, Pathen puina ahi na. Ama jal in Pathen ithangvah uvin ahi. Aloipa jal in jong Pathen ithangvah. Khut beng u te. Igel a hile. Lung kitoh tah a pan alah khom lou lou. Mi khat chu pang lou hita le. Asu jing kei in pang ta hen lang le boi ding ahi. Hiche ministry asem doh lou diu ahi. Ahinla kitho thei tah a pan alah jal uvin. I Pau Pathen ithangvah uvin. Avel vel in ama hung kiphonna eilhun tah jeh uvin. Tuni taona athah beh in amaho geldoh u hitin. Achaina phat hi Pastor Pu Mama, Pastor Thangneo Mama in achaina phat hung mang intin, hiche chu tunia dinga hi phat chaina u hitan te.